usut. pasar Abang asap pulau mau dekat Kalawi Betul, kita sudah paham. itu Jadi global. maksudnya kita tidak ada dibunyikan berapa panjangnya dan lebar jalan yang mau Oh dilepas. enggak, kalau dalam Kontraknya seperti itu. enggak. Oke, bang, itu lagi bang, mama bang ya, untuk menjaga keselamatan pengendara bang. Dari punya usul. Bagaimana ada kepiklang depan pulang? Udah dirobek sama masyarakat sini. Sudah dikasih bang, dirobek. Kayunya dihilangkan, tinggal di atas satu lagi. Iya dirobek. Lihat tuh dalam undang-undang bang. Dia Pelang itu tuh abang kan ada kami dua dibikin yang Ya. hati-hati ada pekerjaan. Tidak ada ya. Sudah ada tapi dirobek Mana orang. contohnya bang? Sudah dirobek orang. Ada fotonya bang. Foto di tempat teman mak. Saya gantian dia kan, gantian ini baru 4 hari. Dia kan sakit. Nanti ada di gudang. Iya. Enggak di sini udah dulu ada. Di gudang ada kan. Dengan siapa Heri bicara ini bang? Riki. Riki ya. Dirobek, kayunya pun dihilangkan sama orang. Mau dipasang lagi kan kayunya. Riki ya? Jadi istilahnya pelang itu dirobek ya. Ya. Pasang ada ya. Ada yang nggak perlu kan? Bagaimana informasi negara, secara kaki muncul masyarakat, dan pihak rekanan sudah memasang, Ya. tapi dirobek oleh Kan waktu itu kan setiap parkir kami taruh lagi di tempat alat. Iya iya. Apa paginya dirobek, hilang separuh. Lalu kami mau masang lagi besoknya kan, karena kamu mau ngambil buat besok. Kayunya pun diambil. Sekarang Pak Riki kan dari kontraktor ini Iya. ya. Bagaimana ini pekerjaan ini kan dianggarkan oleh keuangan negara sesuai dengan kontrak, kan ada pengawasnya Pak. Ya, Oh, konsultan Pak. ya, Nah, itu pengawas. Ya, pengawasan itu yang harus ditanyakan sekali berapa di sini hasil pengawasnya itu untuk mengawasi pekerjaan itu kan gitu. karena tiap hari Pak. Sekarang karena dia karena ada pengecoran di Asap Pulau bahu beton, dia ke sana dulu, nanti baru ke sini lagi siang. Dia tiap hari Datang ke sini, tiap hari ke sini. Iya, tiap hari ke sana. Dia bagi jadwal dia separuh hari sama hari di Asap Pulau. Nomor yang bisa Heri hubungi ada nanti pihak dari rekanan ini. Nah, langsung aja sama umatnya Yandra. Di mana Pak? Yandra. Tempatnya mana? Dia sekarang di Padang di kantor. Setika. Kasihlah Pak Ipi nomornya kalau ada. 08 Kami Pak Yandur mengetahukan ini memang Pertama kalau dari sini sampai ke Sekretariat. ya udah ada Pak. 2 kilo. Nah, Ya, maksud jadi gini kan ketebalannya ada di ya ketebalannya ada. Saya dapat mungkin dari jadi karena yang apa yang ada di sini siapa Pak Yandra ini kita kan cuma menyampaikan Pak Jati Pak Riki sama Perikanan ini nggak banyak isolasi segala macam itu tujuan hari ini ya kita tahu dengan apa itu Padang juga ini jangan bilang nanti kita di sini kita di Padang juga ini salam sama Pak Yandra teman-teman dari datang dia mengingatkan di sini Dia pimpinan dia teman satu kepala. Siapa nama saya juga? Itu pimpinan kita ada